Semoga Indonesia bisa menjadi negara maju, tidak ada sampah sembarangan, dan juga semoga warga Indonesia bisa mengolah sampah dari rumah masing-masing. Indonesia merdeka, merdeka, merdeka. PAMPU 2023 produktif, peduli, dan anti rebahan. biasanya ketemu lagi dengan kita semua dengan dari komunitas Tunas Hijau Indonesia bersama Bapak Ibu guru, kepala sekolah, anak-anak SD, SMP, swasta, negeri se-Surabaya. Kita selalu bersih-bersih pantai pesisir Surabaya dengan harapan kita semua peduli terhadap lingkungan kita. Ini bertepatan dengan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Kita tetap bersih-bersih, semangat untuk Indonesia jaya, maju terus Indonesia. Kami bersyukur sekali bahwa di Surabaya ini ada yang namanya Tunas Hijau yang sangat peduli sekali dengan lingkungan. Bersama dengan anak-anak PAMPU 2023, kita selalu action di setiap minggunya untuk mengadakan aksi sosial di bidang lingkungan, yaitu bersih-bersih sekitar pantai Kenjeran. Semoga kedepannya kegiatan ini terus berlanjut dan kami berharap Tunas Hijau selain sosialisasi kepada anak-anak di lingkungan sekolah, sekolah juga bisa bersosialisasi kepada masyarakat di sekitar wilayah Pantai Kenjeran agar kegiatan ini benar-benar bisa sinergi antara sekolah dengan masyarakat, sehingga terciptalah lingkungan di sekitar Pantai Kenjeran ini yang nyaman dan bisa menyenangkan bagi kita semuanya. Selamat bertemu kembali dengan kita bersama Tunas Hijau Kota Surabaya. Agenda rutin yaitu membersihkan sekitaran pantai di Suramadu. Kali ini pada edisi ke-111 ini kami bersama siswa-siswi SD SMP Kota Surabaya mengadakan bersih-bersih. Kita sudah mendapatkan satu dam truk sampah, kemudian beberapa sampah di Gelangsing ini. Alhamdulillah dengan program bersih-bersih yang diusung oleh Tunas Hijau ini, kita bisa memberikan sumbangsih kepada pelestarian lingkungan, terutama kebersihan. Di hari peringatan kemerdekaan RI yang ke-78 ini, harapannya semoga Surabaya khususnya dan pada umumnya lingkungan sekitar dunia ini menjadi bersih, tetap lestari. Merdeka, salam bumi, tetap lestari.